Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Aktiviti baru setelah menjadi sunni. Pada saat Al-Asy'ari mengikuti aliran Mu'tazilah, aktiviti banyak diisi dengan mengarang kitab-kitab yang membela ajaran Mu'tazilah, dan tidak jarang dia mewakili gurunya Abu Ali Al-Jubayh dalam forum-forum perdebatan menghadapi tokoh-tokoh di luar Mu'tazilah. Kini setelah Asy'ari keluar dari Mu'tazilah dan pindah ke Ahlussunnah wal Jamaah, aktiviti intelektualnya semakin bertambah padat. Al-Asy'ari mengisi hari-harinya dengan mengajak teologi di Masjid Jami' Kota Basrah yang dipenuhi kaum pelajar dari berbagai penjuru. Di samping itu, aktivitinya juga diisi dengan menjawab berbagai pertanyaan yang datang dari berbagai daerah. Al-Asy'ari juga mengisi aktivitinya dengan mendatangi majlis-majlis ahli bid'ah dan melakukan perdebatan dengan mereka, suatu hal yang belum pernah dilakukan oleh ulama sunnah sebelum ni. Ulama sunni sebelumnya pada masa pemerintahan Khalifah Al-Maknun, Al-Mutashim dan Al-Watsi, kaum Mu'tazilah berhasil melakukan kolaborasi dengan Khalifah untuk menyebarkan fahaman Mu'tazilah tentang kemakhlukan Al-Quran melalui mesin kekuasaan, sehingga terjadilah tragedi sejarah yang disebut dengan Minha Al-Quran. Sementara Al-Iman Ahmad bin Hanbal yang mewakili tokoh sunni pada saat itu, kerana didorong oleh sikap warak dan kehati-hatian, merasa enggan untuk menghadapi Mu'tazilah dalam perdebatan secara terbuka. Hal tersebut dijadikan peluang oleh Mu'tazilah untuk menyebarkan propaganda kepada penguasa bahawa kaum sunni tidak punya nyali untuk melakukan debat terbuka dengan Mu'tazilah kerana keyakinan mereka yang tidak akan mampu membela kebatilan. Kaum Mu'tazilah juga menyebarkan propaganda bahawa kaum sunni tidak memiliki argumentasi, yakni pembuktian yang kuat untuk mempertahankan diri. Dengan propaganda tersebut, para penguasa berhasil diyakinkan bahawa ajaran Mu'tazilah memang benar dan memiliki argumentasi yang kuat, sehingga pada akhirnya terjadilah permasalahan terhadap para ulama Ahlussunnah wal Jamaah seperti Ahmad bin Hanbal dan lain-lain untuk mengakui akidah kemakhlukan Al-Quran. Bahkan pada saat itu, penguasa memaksa masyarakat untuk mengakui faham kemakhlukan Al-Quran sampai jabatan hakim, mufti dan saksi dalam pengadilan hanya diberikan kepada mereka yang mengakui fahaman kemakhlukan Al-Quran. Sebenarnya pada saat itu telah muncul pakar-pakar teologi yang beraliran sunni seperti Abdul Aziz bin Yahya Al-Kinani, Al-Haris bin Asa Al-Muhasibi, Abdullah bin Sa'id bin Kullab dan lain-lain yang mampu menghadapi kaum Mu'tazilah dalam forum perdebatan hanya saja kerana mereka menjalani kehidupan zuhud dan sufi. Mereka merasa enggan untuk duduk bersama dalam satu majlis dengan kaum Mu'tazilah yang dianggap sebagai ahli bid'ah. Mereka menghadapi Mu'tazilah hanya dengan menulis buku yang berisi bantahan terhadap argumentasi Mu'tazilah, hingga akhirnya pada masa Al-Qadi Ismail Al-Bashri tahun 1900 hingga 282 Hijrah, bersamaan 814 hingga 896 Masihi, yang menjabat sebagai Hakim Agung di Baghdad, tampil Al-Imam Abu Al-Hasan Al-Asy'ari yang banyak menulis karya teologi kaum sunni dan menyusun kitab-kitab yang membantah Mu'tazilah sehingga mematahkan semua argumentasi, yakni pendalilan mereka dan memecah kekuatan mereka. Secara rutin, Al-Asy'ari mendatangi majlis-majlis kaum Mu'tazilah dan berdebat dengan mereka, hingga akhirnya suatu hari ada orang yang bertanya kepada Al-Asy'ari, "Mengapa anda bergaul dengan kaum ahli bid'ah, yakni Mu'tazilah, dan mendatangi tempat-tempat mereka? Bukankah anda diperintahkan untuk menjauhi mereka?" Al-Asy'ari menjawab, "Mereka itu orang-orang yang memiliki kedudukan penting di mata gubernur dan hakim. Dengan posisi mereka yang penting itu, mereka tidak mungkin datang kepadaku. Apabila mereka tidak mungkin datang kepadaku, lalu aku tidak mendatangi mereka. Bagaimana mungkin kebenaran dapat dibuktikan? Dan bagaimana mungkin mereka mengetahui bahawa Ahlussunnah mempunyai pembela? Oleh kerana itu, dengan terpaksa aku mendatangi mereka untuk menjelaskan kebenaran." Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.